Fimmleikadeild Keflavíkur í samstarfi við NES ætlar að bjóða upp á fimmleika fyrir fatlaða í vetur. Fimmleikarnir verða bæði fyrir yngri og eldri iðkendur og verður þeim skipt í tvo hópa. Til að byrja með verður ein æfing á viku fram að áramótum. Æfingarnar verða í Íþróttaakademíunni í Reykjanesbæ og þjálfari Eva Hrund. Sjónvarp Víkurhetta ræddi við Evu þessa nýbreytni fyrir fatlaða á Suðurnesjum. Segðu mér frá þessu verkefni hérna, já, þetta ekki samstarfsverkefni NES og fimmleikadeildarinnar? Jú, það passar. Við höfum verið að gera þetta sem sagt í Íþróttafélaginu Gerplu. Þá eru búin að vera núna í mörg ár. Þá hefur sem sagt hérna, Íþróttafélagi ÖSP í bænum og Gerpla verið í svona slíku bara nákvæmleins samstarfi. Þannig að ég ákvað að mér langa fleiri fimmleikafélag tæki upp á þessu þar sem að Gerpla hefur hingað til verið það eina. Þannig að ég sem sagt bara fór á fund og spurði hvort þetta væri ekki mögulegt hérna í Keflavík og tóku allir bara opbóslega vel í þetta. Þannig að og úr varð. Og hvað eru þið að gera? Herru, við erum núna sérstaklega fyrst æfingunum, þá erum við að byggja upp styrkin. Og styrk, jafnvægi, þannig að þau sérstaklega geti farið að gera almennlega fimmleika æfingar seinna meir. Núna eru þið byrjuð að gera kornísa, handstör og handahlaup, þannig að þetta verður vonandi bara alveg flott keppnislið. Það bara alveg harkan sex hérna fyrsta æfingu sé ég. Já, sjálfsögur. Strákar eru að æfa fótbolta. Þeir hljóta nú að geta tekið smá styrktaræfingar. Ég að deyja næst í. Ég að æfa fótbolta einu sinni viku, að tvisari viku. Það nú ég bara að koma Ég að æfa þrisari viku fótbolta. Og ég búin á því. Þetta erfitt. Það erfitt. Þeir kvörtuðu nú svolítið, fótboltaæfingar það bara svona eitthvað fyrir kjúklinga eða? Ég myndi nú ekki segja það, en þeir eru ábúinlega meira í að hlaup út allt heldur en kannski vera að byggja efri líkama og svo framvegis, þannig að... Þeir eru að reyna aðra vöðva? Já, hann maður segja það, það er svona korið sem þeir eru að reyna núna á. En það veitir ekki að því, þeir voru svolítið að slasa sig út í LA í sumar, þannig að það er ágætt fyrir Og hvað á þetta að gefa þeim sem eru að taka þátt í þessu? Þetta í fyrsta lagi bara félagsskapur og skemmtilegt en umfram allt bara að komast í gott form og bara að geta allir verið í formi. Og þannig að það bara markmið. Og hvernig á þetta að vera hjá okkur í vetur? Þetta eru tveir mismunandi hópar eða ekki? Jú, við erum með fullorna og síðan yngri. Fullorna er að æfa á mánudum, yngri á miðvikudum. En síðan ætlum við að reyna ef þáttakan verið góð, þá ætlum við að auka í æfingarnar eftir áramót. Þannig að eins og í bænum erum við að æfa þrisvar í viku, einn og hálfan tíma í senn. Þannig að það verður náttúrulega bara frábært að það vera hægt í áframhaldinu. Og það er bara áframhald að koma og vera með og bætast í hópinn? Algjörlega, bara vonandi mæta fleiri og þetta er bara orðið allavega flottur grunnur. Þannig að bara hlakka til að sjá fleiri. Og einhver keppni fyrir þennan hóp? Já, Fimmleikasamband Íslands er með Íslandsmót Special Olympics einu sinni ári. Og það er í apríl og síðan eftir 3 ár er Evrópuleikar og eftir 4 ár er síðan Special Olympics, alþjóðaverkefni, þannig að... Það er að nógu að keppa? Já, það er alveg nógu að gera í okkur. Hvernig eru þessar æfingar hérna í dag? Það er búin að erfið að allan fyrsta æfingin mín dag, bara. Ég ætla ekki að taka þátt í þessi en þjálfarinn ákveða að draga minni í þetta og ég ætla að koma að horfa að gera en þetta alveg fínt, reynir á. Hörðu, þið eru að spila fótbolta með NES, þetta er svolítið öðruvísi æfingar heldur en fótboltaæfingar. Já, þetta er mikið öðruvísi, mikið erfiðari svoleiðis, reynir að alla vöðva sem ekki nota áður. En eru þetta að gefa ykkur mikið? Já, þetta er alveg hrikalega erfitt og öflugt eins og þú sást á hann. Þú ert búinn að æfa fimmleika svolítið lengi. Já. Hvernig að taka þátt í þessum fimmleikum henda með NES og fimmleikadeildinni? Það bara mjög gaman og mjög þægilegt að breyta til, ekki vera að gera það sama. Þegar ég er að æfa með Keflavík, þá er ég að æfa með þeir sem eru ekki fatlaður og eru bara venjulegir. Bara gera hans erfar æfingar, en hjá fötlum erum við að gera alls konar öðruvísi og skemmtilegur. Þetta er samt löng æfing, þetta er 1.5 tími þessi æfing og þeir eru á flegi fer allan tíman. Já, ég hef nú þegar verið 2.5, þannig ég er daldið vill hafa þessa ræðing aðeins lengri, en þetta er samt mjög fínt. Þú ert búin að vera að æfa í klukkutíma í viðbót í dag? Já, það er bara mjög gott. Hvað ertu að æfa oft í viku? Ég er að æfa 4 sinnum með þessu. Og hvað er skemmtilegast í fimmleika æfingunum? Mér finnst allt, en skemmtilegast er golf æfing.